Anhte Karai Kasang e hkyen lajang ya mahkyen, ahkying aten manu dan la ai kata gaw, aten kadun mi, wenyi kasha ni, wenyi mungga rau sha, bai naw chyawm sumru n-gun la ga ngu na me ga saw dat ai ga re. Rai ngut ai na, Karai Kasang a sung htum ai mungga anhte rau chyawm madat ga ngu na, ga baw tawn ai mungga gaw, myi man nsam lai nna dum nta de wa sai. Myi man nsam lai ai. Myi na nsam hte n bung ai, dum nta de wa sai, ngu ai. Dai ni kanu kana langai mi a lam hte kaga anhte ya ten hta, anhte a ginra hkan e grai ayak hkak byin taw nga ai lam ni matut na Karai Kasang a mungga kaw lawm taw nga hpe matut na hkaja ga ngu nna, kanu kawa ni e ga saw dat ai hku re. Rai ngut, anhte Chyum laika kaw yu ai ten, dinghku de hpang ya Karai Kasang, Adam yan Ewa hpe pyaw dik ai Eden sun kaw tawn da. Karai Kasang maga kun na me e hkrang bung sumla hte hpan tawn da, dusat dum yen ni hpe mying shamying da, dusat dum yen ngun ni mung, kaga mi hpyen galaw n nga, Karai Kasang hte shaga ai, Karai Kasang mung shan shaga ai nsen hpe madat, rai na me hkau chyap taw nga. Rai gaw, shana de shagu, anhte Chyum mungga npawt hpang laika daw wa 2 hta e, anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shana de jan kya sai nga jang, Eden sun kaw sa wa na me shan hte rau kanawn mazum ai lam nga ai ngu hpe e, anhte hpe mungga hta chye na shangun ai. Rai timung, hpang e yubak kaw hkrat sum mat wa, kaga mi Karai Kasang hte matut mahkai n mai mat ai majaw, Satan wa magra tawn ai kun hku dum nta kata kaw she matut na asak hkrung matut mat wa rai taw nga. Dan re matu mara ni mahkra gaw, anhte shangai wa kaw nna hkringhtawng sai ngu ai, anhte hkritung mara ngu na me e, tsun timung, ya dai ni chye na na re, ndai lu hkrat wa kaw nna, mahkra, anhte ging dan ai ni mahkra gaw, htani htana Satan wa hte shi a salung sala matu lajang tawn ai nga rai de he rai mat wa ra. Ning re daw ni mung, dai ni Chyum laika ga shaka dingsa aten, Esai laika daw ba 14 kaji 15 hta Madu Karai Kasang gaw ndai hku na shaga hpang ai. Gaja wa, tatut, anhte Chyum mungga hta e asak jahpan kaw n lawm, ndai ni hpe gaw hpang jahtum ai, htani htana Satan wa hte salung sala shanhte hkrai n kam, gang kaye la nna me makam grai grai ngan nna, kaba ngai law, nga nna n-gup hte gaw grai mai tsun ai, kanu wa ni. Dan re ni kaw na hkawt lau la nna nga rai sa wa na re ngu hpe, dai ni Shingran laika daw ba 20 kaji 15 hta galoi mung n grip ai wan nawng, ning nga jang, dai ni kanu wa ni, anhte nga mungdan, anhte shanu nga ai mare buga hkan e de hkra kahtet taw nga, hpa majaw kahtet a ta? Karai Kasang e hpan tawn da hpun ni mahkra, dai ni hkrum sha kau, Karai Kasang e hkrak di na le nhprang ga kata de ja, lungseng, nhprang, amyu myu Karai Kasang hpan tawn da rai gaw, ya hte na shiga ni gaw, anhte Jinghpaw mung kaw sha mau nan rai pru ai ga sau, ndai ga sau ndai hpe, dai ni, ndai htu dat ai ginra sara ni hta hka ni mahkra ja lu n mai mat ai. Dai hkan na, Isun hkaw na n mai galaw sha mat ai. Masha mung hkam ja lam myu myu rai nna gawng kya mat wa. Ndai gaw gara hkan e lang a ta? Dai ni na zawn ngan na, grai grai ngan e majan masing kaba kaw jai lang ai, bawm kaba hkan e jai lang ai hpan, dai hpe e dat galaw la nna jai lang ai, ning re ai. Anhte ginra hkan e dai ni pru taw nga, dai hpe mahkra ahkrai shaw kau mat wa jang, hka mung, mali hka mung mi grai tsawm ai, lui taw nga gaw, makau hkan e, hka hku hka nam mahkra ja htu sha kau dat. Hpakan ginra hkan e nga sai nga jang, le hka kata, ga kata, le hka hpe ga ga de Shalai kaw hkra tinang hpe lungseng ban hte ban htu sha kau dat ai. Gawng marawn ni mahkrai, dai shingput bai kyi wa nna, kyi na zawn n re kyi wa na masha, tsa hku na me galoi mung shaning shagu, shiga gaw anhte mu ma mu taw nga. Dai ginra hkan e wa tam sha ni nan mung ngu ai, tinang hte seng ai ni, myit mada ai, lungseng ahkrai nga yang lawm mat wa ni mung mu ai, ndai ni mahkra gaw, dai ni Chyum laika hta Noa hpe, ya gaw nang ngai hka hte n galaw sai, mungkan hpe ngai jahtum ai gaw, wan hte nat na me jahtai katsu ai zawn din mahkra shamat kabai kau na, ngu ai, Karai Kasang a mungga dai ni dik taw nga ahkying aten law re. Dan re kata gaw ya dana anhte myi man nsam lai hkra na dum da de wa ai num kasha kadai re ta? Hana re. Ya dai ni Hana gaw kasha n lu ai. Dan re majaw gaw Karai Kasang a nawku Htingnu de sa na me Karai Kasang hpe shi nsen n pru ai. Dai ni sa kyu hpyi ai. Rai gaw, ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta gaw, nawku jawng gaw, nawku Htingnu gaw Karai Kasang e shanu ai. Dai majaw, kyu hpyi ai ngu ai, Karai Kasang hte matut mahkai ai, dai ni hkajawng agyi ni, dai kaw shara la nna, Karai Kasang hte, tinang hte seng ai matu mara, amyu baw sang ni a matu matut na shaga ya nga ahkying aten ladaw, lam mi hku na nga sai nga jang, Madu Yesu Hkristu sa wa na lam hpe, dai ni shingnip shingna madun na shaga taw nga hpe, Karai Kasang a masha hkinjawng agyi ni matut mahkai ya taw nga, dan e nga gaw, ndai num kasha ndai gaw, shi hta hpa baw mayang hkak nga taw ta? Kasha n lu ai, dan majaw n pyaw ai, dan e nga nawku Htingnu kaw sa, nsen n shapraw sha n-gup galem na kyu sa hpyi. Dai kaw Karai Kasang hte matut mahkai ya ai hkinjawng agyi Eli wa hpa baw nga ta? Nang gaw tsabyi lu la nna, nang hpan lu sha la na me nang sa shaga. Dan nga na tsun ai ten hta num kasha tsabyi lu nna, tsabyi nang nna, tsa lu na sa n re? Shi a mayang hpe shi tsun dan ai. Dai zawn na tsun dan ai ahkying aten ladaw hta, anhte ndai 1 Samuela laika daw ba 1 kaw, anhte hti ai shaloi, anhte 19, ningkam du hkra wa hti gaw, 17 kaw kaning nga ta? Shaloi Eli gaw, a pyaw sha wa nu, ya nang hpyi hte maren, Israela Karai Kasang nang hpe jaw nit ga law, ngu nna tsun dat ai, nga nga. Dan e ngang gaw, ndai Hana ngu ai num kasha, akyu hpyi ai, aten gade na na hpyi ai, gade ya sa hpyi ai re ai Chyum laika gaw, anhte mada mu. Rai timung, dai ni akyu hpyi na me, dai ni mahtai lu, shaman chyeju myi man nsam, nawku jawng kaw na me nhtang wa ai kanu kana langai mi re. Rai nme, nu wa ni, anhte mungga hta, Adam yan Ewa kasha, dai ni Hkristu sa wa na ginjang lam hpe Karai Kasang gaw, magam man naw, Kain hte Abela hpe wa nat hkungga nawng shangun ai. Satan wa gaw mi kaw nna Karai Kasang a tingnyang dung mayu ai, ngai ngu manga lang hte myit kraw kata kaw shingjawng taw nna, dai hpe myit masin hpe chye Karai Kasang e, nambat masum sumsing ahtap, 2 Korinhtu laika daw ba, anhte 12, kaji 2, 3, 4 hta lawm ai lam kaw, sumsing ahtap masum, rai na me matut na hti wa Hparadisu, ndai ga ndai hpe Madu Yesu wudang ntsa kaw e damya ngai mi hpe, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu kaw rai na, ngu ai hpe, bai ga sadi n-gun jaw ai lam ni, mi ga shaka dingsa ahkying aten ladaw kaw na me, Karai Kasang e ndai mahkyen, dan e ngang gaw, ndai yan hpe shaw jai lang nna, Madu Yesu Hkristu nang hpe ngai hpe wudang kaw asai hkaw na me, dai ni hkye la na magam bungli galaw na, ga shaka dingsa aten shingnip shingna madun ai. Rai timung, ya tsun ai hte maren, Satan wa, Karai Kasang a tingnyang n lu tung, Karai Kasang e n lu shingjawng, matai htang mayu nna gyam taw nga wa, Kain wa hpe sa magra jai lang nna, kanau e ahpat sat kau shangun ai. Dai majaw, dai ni du hkra ngu gaw hkum tsun ya, anhte makau mayang hkan e bawm ging e jang e nga na, o nga la ga u re mai, o nga la ga hkauna kaw sa, pa kaw sa nga, o nga la ga shana manu mana dum dum hte hte nga na me e jahtra na yup ra shang mat wa ni, nta nawng nawng, mat mat taw nga, rai gaw, Karai hte seng ai ni rai ma, n seng ai ni rai ma, dai gaw shanhte hte Karai Kasang hte rai sai, ngu mayu gaw, dan re prat rai taw nga, rai gaw, kaw na hpang a ta, Chyum laika hta, Satan wa kaw na bungli galaw nna kanau e ahpat sat kau dat ai. Ahpat sat kau dat jang, Karai Kasang gaw hpa baw nga a ta? Ndai Abela nawng ai hkungga gaw sagu ala asai pru ai. Ndai hpe mai shi a ngu ai Madu Yesu sa wa na lam hpe Karai Kasang yaw masing jahkrat ai. Rai gaw, dai ni nkau mi gaw san ai taw, Kayin hte Abela marai hkawng hta, Adam yan Ewa kasha nga wa, kaning na law wa, Chyum laika hta kanu wa ni, ndai Chyum laika hta e Adam wa, Npawt Hpang laika daw ba 5 kaji 5 hta asak 930, kashu kasha law law lu ai, ngu na me e, dai gaw masat tawn ai. Ngu mayu ai gaw, dai ni ndai marai lahkawng hpe shaw jai lang na, Meshiya ngu Hkristu sa wa na lam hpe galaw ai re. Anhte dum nta gaw kashu kasha lu ai ni, rai gaw, dai ni anhte tinang a kashu kasha hpe shangun mayu, 4 5 grup lu ai kashu kasha kun hku dum nta gaw, yawng e mying kalang lata mying kang hti na me n shangun ai gaw, tinang shangun mayu ai marai hkawng, tinang shangun mayu ai marai ngai, dai ni mying gra gra ngu na me shangun ai hte maren, ya ndai gaw mung Karai Kasang gaw Kayin hte Abela mying hpe magra, ngam nga ni grai nga ai, kanu wa ni e, dai hpe n shalawm ai sha, Madu Yesu a sa wa na lam hpe ginjang hpaw ai kaw e, dai hku na me Karai Kasang hkyen lajang ya re ngu hpe mung anhte chye na ga. Dan re ngang gaw, Abela si mat ai hpang Karai Kasang gaw mi kanu yan kawa lakum lap di dagap ai, Karai Kasang gaw shanhpyi labu la nna me dagap ya ai masing, Yesu sa wa na hkye ai masing, wudang kaw sai hkaw ra ngu masing hpe shamat n mai, shamat n kam, hpan ai kaw masing kaba, shi a hpung shingkang hpe shaleng na matu hkyen kalang lata Abela a malai, anhte Shet ngu hpe shadang sha hpe bai shangai ai, shangun ai. Dai kaw na yu hkrat wa matu mara gaw dai ni Meshiya ngu ai Madu Yesu Hkristu sa wa na ginjang lam rai sa. Dan e kata gaw kanu wa ni, ya dana Hana kanu kana jan, nawku Htingnu kaw sa na me kyu sa hpyi ai, ngu ai kaw e, ya ndai Chyum laika hta Shet de, Shet gaw, Enusha ngu ai wa hpe lu la kaw nna Karai Kasang hte shaga hpang ai, ngu tawn ai. Dai majaw anhte mung Karai Kasang a kasha rai sai nga jang, Karai Kasang hte shaga ra. Anhte ga shaka dingsa ten, Noa sanghpaw kaw shang wa na chyinghka langai mi, hkawt langai mi hpang da ya. Dai hkawt gaw Npawt Hpang laika daw ba 8 kaji 6 kaw hpang e hka hkyet n hkyet, dai ni u hka rai na me ai hkrudu hpe dat ai ngu gaw dai hkawt kaw rai taw nga. Marai gaw ngu mayu ai gaw, dai daram ngan e hkawt hpang ya, dai ma shingkang de maga de nhtoi ni mu mada re hte maren, dai ni anhte mung Karai Kasang a kasha tai sai nga jang, Karai Kasang e shaga ai lam mi hku nga jang, Shet gaw Enusha hpe lu ten hta Karai Kasang hpe shaga hpang ai lam mi hku nga jang, Karai Kasang hpe shaga kyu hpyi hpang ai lam re. Rai gaw, ya dana anhte chyawm madat na, matut nanggun la na lam gaw, anhte ya ten hta kyu hpyi grai shaja ra. Nang gaw wora hpung, nang gaw ndai hpung, nang gaw gara ban, nang gaw sahte, nang gaw matsan, nang gaw hpaji chye, nang gaw ja gumhpraw grai lu nga bawk nna, shaga nga bawk n re, ya ten hta. Kasa Petru hpe Hkristu a lam hkaw tsun ai ten, grai ngan ai na me rim majaw ai ten hta, shi hte seng ai hpung masha ni shingdu kaw nna, nsen shapraw nna kyu hpyi yang, Karai Kasang madat nna, ya mayan na, Hana gaw nsen n shapraw ai, n-gup galem ai. Hkinjawng agyi Eli wa pyi kaw naw tak shut hkra re ai, hpang e shi mahtai lu, myi man nsam sawm sawm hte galai nna wa mat ai, nga nna tsun ai. Dai majaw ya ten hta, anhte hta byin wa yang, na dum nta gaw he lama rai taw yang, ya hte grai ya anhte shata hkawng jan rai sai. Anhte manu mana aya hka nga ya gaw, anhte makau grup yin kaw byin taw nga, ngoi taw nga, shana ngoi ai, rai na me jahpawt ngoi ai, kam ai ten ngoi ai, rai na me gara ten hpa baw byin wa na kadam n chye. Dan e majaw Karai Kasang tsun ai, nanhte a lagaw lahkam hpe hti ya Karai Kasang ngai re lu? Nanhte a kara singgawng hpe hti ya ngai re lu? Nga nna, Karai hta sha n rai yang, anhte shingdi na, shara, anhte noi na, n nga sai kanu wa ni, dai majaw, anhte a baw rai ra ta, kyu hpyi ai, Karai Kasang e law law shaga ra. Dai majaw gaw, yawng a n-gup n-gau hte, myen ni mi nga, nang gaw myen ga chye mung hkrai lawm ai le, hkaluk hti ma ami ta nga hpa, tinang adawt la yang, tinang gaw ang wa yang she, Karai e nga marawn ai hku gaw n di ga. Anhte Hkristu gaw nawku hpung a baw, anhte gaw daw shan, Korinhtu kaw da, Roma laika kaw da, anhte gaw daw shan, lata dai ni rat la jang, hkum ting n pyaw ai, lagaw ahtu la jang, hkum ting n pyaw ai, ami ahpat la jang, hkum ting n pyaw, mu wa n pyaw ai. Dai hte maren, dai ni Karai Kasang a anhte kasha ni mung, gaja wa ai ajet rai yang, ngai hte ngai ya anhte shada mada mu ai. Dingrun, hpyen yen kadaw nga, dingrun, mishna ga de hprawng ai gaw hprawng, rai na me mahkrai gaw chyat she chyat, shachyat she shachyat, htaw ra maga de hprawng ai gaw hprawng, ya ten hta shadi kaba gaw chyawm shadu na shi mai gaw hkum tsun, mu ai, mu ai hkum tsun, mahkra yak hkak ya ten byin taw nga, jawng gaw hpaw wa, hpaji, kaning rai nna, dai majaw anhte gaw ahkyak kaba, Karai Kasang a masha, Hkristu sa wa na, kaji kawa tai e, dai ni shet wa, kasha lu ai hte rau, enu sha lu hte rau, Karai Kasang hte shaga bang ai. Dai ni nang ngai mung Karai Kasang a kasha re ai nga jang, n dan nga yak nga yang, nang gaw Karai Kasang e, ngai gaw Karai Kasang e shaga ra ai, Karai shaga ra sai anhte. Myen mang shabawn na shaga ra sai, dinghkrai hku na shaga ra sai. Dai zawn e shaga ai kaw pyi gaw naw, anhte hpe e naw, ma sadi jaw da lam, Esaia laika daw ba 59 hta e hpa baw nga ta, Karai Kasang maga hku nna gaw, nanhte hpe ngai n hkye la lu na daram, nye lata n kadun ai. Nanhte shaga nsen n na na ram ngai na lahpang n re ai. Rai tim, nanhte galaw ai 12 na asak hkrun lam myit ai, kata tut, n-gup n-gau shaga ai, yubak, ngai gaw kapat taw nga, dai majaw, nanhte gade mi shaga, gade mi hpyi tim, ngai gaw n mai hkrang nga le, nga nna, Karai Kasang a lata la Israela masha ni hpe sadi jaw ai zawn, ya dana mung anhte kyu hpyi ga, kyu hpyi ga ai ngu timung, dai ni nang ngai asai shan hte ya myit tsun ai, anhte Jinghpaw ga gaw, dai ni hkringhtawng asai ngu ai, Adam Ewa kaw na yu hkrat wa, rai na langai mi gaw anhte yubak, anhte galaw ai ndai yubak, hkringhtawng asai ngu gaw, myen hku gaw biza apyit ngu, Adam Ewa kaw na yubak kaw hkrat sum mat wa, nga rai sa ra. Rai tim, Hkristu ai galaw da ya hkye hkrang la chyeju a marang e Karai Kasang a kasha tai ai. Rai tim, anhte wa, dai ni nawku hpung hpe rai n zing la dingsa, naw, anhte asai shan hte gaw kam nna, n mai hkum tsup taw nga, myit ai hku na mung shut, n-gup aga hku na mung shut, ta tut hku na mung shut, ndai yubak galaw taw nga, dai ni Karai Kasang tsun ai. Nanhte galaw ai yubak, ngai kaw shingkang na nanhte kyu hpyi nsen n na ai, ngu ai. Shi hte seng ai Israela masha ni hpe myi sha hte mada taw nga ni a sadi jaw ai zawn, dai ni wudang lam, Madu Yesu a kasha nang ngai mung, anhte dana ndai hpe myit aru yu nna, n-gup hte gade mi shaga timung, gade mi kyu hpyi tim, Karai Kasang a man e nang hpa baw shut da ai, ngai hpa baw shut tawn da ai, ndai hpe shawng anhte yin la ra, ndai hpe anhte tawngban ra. Dai majaw 1 Yawhan laika daw ba 1 kaji 9 hta e, tawngban nna, sit shang nna, Karai Kasang kaw hpyi nem nna kyu hpyi u, ngu nna ma tsun tawn ai. Dai majaw gaw, Hana gaw nawku Htingnu kaw sa, shi hpa baw ra a ta? Kashu kasha matu mara ra ai. Hpang e Eli wa shi e tsun ai, rai sai da, Yehowa Karai Kasang gaw na hpyi ai nsen hpe na sai, apyaw han ta de wa nu, dan nga ten hta, myi grai myi man n tsawm ai, myi man nsam tsawm let dum nta de wa na, kaja wa gade na sai nga jang e, Karai Kasang gaw shadang sha jaw dai, shadang sha gaw anhte yawng chye hte maren, Samuela ngu Karai Kasang e, dai ni shangai e matsat ya hpang e, nawku jawng kaw ap na nga na, ga sadi tawn ai hte hkrak, shi sat ap ai kaw na, Karai Kasang hte matut mahkai matu mara ya na kanu kawoi tai mat wa. Rai gaw, Hana gaw aten tsawmra la na me kyu hpyi yang mahtai, shi Karai Kasang kaw na hkam la na myi man nsam ni galai rai nna dum da wa sai. Dai ni anhte mung gade daram kyu hpyi ra na re n chye. Ya gaw, tinang a dum nta mahkra kabai kau da ra sai. Tinang a sutrin sutgan mahkra kabai kau da ra sai. Mahkra, dai ni, amyit gaw anhte dum nta de du taw timung, anhte masha gaw dum nta n mai nga mat ai. Dai majaw, Hana gaw aten sumra galu yang hpe mahtai lu, anhte gade ram kyu hpyi galu ra na, rai timung, Karai Kasang chye ai. Dai majaw Karai Kasang a masha Eli gaw, rai sai, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mahtai nang hkam la na ndai nga, kadai re ai ta, Karai Kasang a nchyam mayam wa, kyu hpyi Hana hpe atsawm a mahtai Karai kaw na jaw dat lu ai. Dai ni anhte mung magam gun ni law law grai nga, nawku hpung grai law ai. Anhte magam gun ni Karai Kasang e matut mahkai ya lam hta grai rai nna, ya ten hta anhte tik hkra, anhte matut mahkai ra. Rai nga, lang lang jang, anhte magam gun ni pyi n hkrum ai. Hpung masha ni hte wenyi lam hta grau grau tsaw, magam gun she ta, dai ni anhte n htuk n manu, tsun nga nga sai nga yang, pyi n mai yu hkat, pyi n mai shakram hkat, hpung masha ni hpe she grai grai shatan ma ai, grai shatan chye nga madai, nanhte masha lam grai chye tsun ai nga nna hkaw tim, tinang nan, kaja wa, anhte magam gun ni grai grai kaba ni nga lu, nu wa ni, kaji da, kaba da, Karai Kasang chye ai, anhte hpe n mai, anhte hpe shada mara n mai raw ya, rana ula mi mi nam e yu gan yu hkat dat re bawk ni, gara hku mung dai gaw, ya me Isai wa hpe Karai Kasang shaga shangun ai hpa, anhte galaw yubak wa, mahkra Karai Kasang a lapran kaw shingkang na, kyu gade hpyi tim magam gun tai ai, gade mi kyu hpyi tim n mai tu ai, dai majaw, dai mung anhte hpe dai na sharin ya lam ni re ai. Rai nna, kanu kawa ni langai mi, anhte Chyum laika hta Petru a lam anhte na na re ai, chye ai. Rai gaw, Galile nawng ngu ai, aten ahkying n tam ai laru kaji kaba ru ai, Karai Kasang chyeju hte dai kaw sa hkaja na, anhte wam hkawm taw nga ten hta mi grai san ai. Kachyi mi kau ai hte rau gaw, kalang lata laru kaji kaba, majoi mi awut bang wa re ai, kaja wa byin taw nga, dai hte maren, Madu Yesu sape ni hpe sharin jahpat nga ten hta, shanhte, Yesu jan kyu hpyi nan taw nga, rai timung, ngut ai hte rau wora hkran maga de na hka ntsa kaw lam hkawm. Petru wa, Madu e, nang re teng yang, ngai mung hka ntsa kaw lam hkawm na, hkawm wa rit, kalang lata yu hkawm ai, laru ahpawt kaba wa jang hkrit nna, kalang lata hka de dum bruk wa ten hta, Madu e, sai la rit, Mahte laika daw ba 14 kaji 30 kaw, ndai gaw dai ni Chyum ninghkring ni tsun ai, kyu hpyi ai, Karai Kasang a madat ya ai kyu hpyi ai nsen kadun dik re ngu ai, Petru wa kyu hpyi ai man kaw kadai tsap taw nga ta, Yesu wa, kalang ta lata lalam na rai wa rit, rai wa rit nga hte rai wa, hpa baw nga ta, Yesu nau n kam ai masha rai ngan dai ngan na, Madu Yesu sharin shaga lam nga, rai timung, anhte dai na n-gun la mai lam gaw, kalang lata laru kaba yak hkak ai lam kalang ta byin, kalang lata Madu Yesu hpe man kaw tsap tawn ai hpe chye nna, sai la rit nga hte rau Yesu lata lalam na me sai la. Dai ni anhte a ginra grau na gaw Myen mung ting byin ai, rai timung, anhte Wunpawng sha ni grai ya yang aya hkak, Madu e, Petru gaw sai la rit ngu hka gaw re ai. Dai ni anhte gaw ga ntsa gaw yak hkak taw nga, Madu e, matsan dum la rit nga nna, kaw kai tawng kai da kaw na hkawt, ma kaw na hkawt ya, grai rai nna akyu hpyi ai, lama wa Karai Kasang, nang hpyi ai, ngai hpyi ai, mahtai, kalang ta a jaw mayu ai jang, Petru hpe gaw kalang lata, lata lalam nna, kalang ta sai la rit nga hte rau, lata lalam nna, kalang ta sai la. Dai ni anhte mung, grai n pyaw taw nga ten hta, yawng a kyu hpyi nsen, Karai Kasang gaw matsan dum mayu ai myit masin hpe, nang hpe ngai hpe myit masin yu ya nga re, ndai hpe mu nna me kalang ta mahtai jaw jang, ndan nga n pyaw yak hkak ai, dum nta kabai kau da ra, nat kau, hkrum ai kaw na hkawt, matsan yan re kaw na, dum nta hte bai wa na, pyaw hku bai wa nga lu na re ngu hpe mung, myit dum ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Namai langai mi kalang lang rai sa i nga jang, anhte gaw hpyi gaw hpyi taw nga, mahtai n hkrang hkraw ai, dai mung anhte hku na chye na nang gun la ra. Na gaw kadai re ta, kasa Pawlu wa, dai ni shi hku na me nambat masum sumsing ahtap de wa du da nna, Karai Kasang e mu shangun ai myit shingran ni n mai tsun shapraw ai bawk, mau na zawn shi langai mi wa mu ai. Dan e ngang gaw, gumrawng mayu wa, Dan e gumrawng mayu lam n nga u ga, nga na Satan wa bungli galaw dat ai. Dan e ngang gaw shi na ten hta, shi daram manu mana, machyi makaw re ni kaw na hkawt shamai shatsai dat ai lamik kumla grai galaw, dai majaw shi kyu hpyi ai, ngai hpe daram jai lang ai, garai ngu nna, kalang mi kyu hpyi ai, shi kata kaw ngu nga hkum a de kata kaw ju hpa baw re n chye, dai Dan e ngang gaw kalang mi kyu hpyi mahtai n lu, bai hpyi mahtai n lu, masum lang nga hte rau, kalang lata Satan wa atsawm bungli galaw hkyen ai loi ntsa ra Yesu hpa baw nga ta? Nye a chyeju na ntsa gaw ram la nga re lu, ngu nna nsen hte shaga dat ai hpe na shaloi, kasa Pawlu wa chye na sai, aw, ngai ndai kan kata gaw, hkum kata gaw, gara kaw re hpa baw gaw n chye re, Satan wa e galaw dat ai magam bungli ndai hpe, ngai ndai hku na me e hkam sha ra re hka, nga nna Karai Kasang e chyeju shakawn ai lam nga ai. Dai hte maren, ya anhte ning nga yak taw nga ten hta, ya nan madat ya rit Petru e na zawn nga, manu mana anhte ra sharawng na re, rai timung, kalang lang rai sai nga jang, anhte a mayang mahkak byin taw nga hkrum ra taw gaw, ndai hku naw hkrum ra, anhte wunpawng sha ni ndai hku naw hkrum ra, hpa majaw, ndai kasa Pawlu wa gaw rai dum mayu wa, dai hte maren dai ni, baw anhte Karai Kasang sharin mayu bu nga ngu hpe, anhte chye na ra, anhte myit dum ra, anhte hpung masha tai ni, anhte magam gun tai ni, kaji kaba mahkra pan hpang hte pang, mahkra anhte myit dum ra, dai myit dum ai kaw yam ya Isai kaw tsun ai hte maren, Karai Kasang n sharawng ai lam hpe atsawm ahkrang chye na na kyu hpyi yang, anhte rau chyawm majaw ai kyu hpyi nsen hpe Karai Kasang matsan dum nna, kalang lata Petru wa kyu hpyi nsen zawn sai la rit nga lata lalam ai hpe hkrum nna, anhte gaw Karai Kasang gaw ngai ngan ai lata mu mada hkra n lalam ai, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hpe Karai Kasang na ya na me nang shinggan kaw byin taw nga mabyin lam ni hta, Karai ngan ai na pyaw wa baw, simsa wa baw, mahtai kaba lu la shangun ai ahkying aten ni, anhte hpe mu mada shangun na re, ngu hpe ma, myit dum ga ngu nna n-gun jaw let e, kanu kawa ni. Ndan re ten hta, dai ni Karai Kasang gaw, na a kyu hpyi nsen, na a ap nawng ai nsen, na a dai ni hkringhtawng sai ngu ai, visa ngu ai, shut ai mara kaw na nang kaja wa Hkristu a marang e lawt shani ngu ai ga san kaw na hkawt san nna, kaja wa Karai Kasang a kasha re jang, Karai Kasang shaga, nang shaga ga, Karai Kasang madat ya na. Rai timung, tinang gaw n-gup tu na me, Hkristan nga timung, wenyi hta n shangai, lahkawng lang n shangai, majoi mi sha gara nawku hpung kaw lawm lawm, gara kaw mi magam gun gawn, Karai ngan ai na me anhte shangai, wenyi hta shangai lam n nga sai nga jang, gade marawn nna kyu hpyi tim, dai ni Hparishe ni lam braw hkan e hkungga nna, ra nna palawng galu hpun, moi na Mawshe a ten na, tara laika manga hpe n hprai hkra, Karai ngan ai na n-gup kaw na me, Karai ngan ai na hte a prut dan kam ai, nu mana tak kaba hkam rai na ma, dai ni anhte mungga hta sumsing de n seng ai ngu hpe ma, anhte myit dum ga, dai majaw gaw mabyin langai mi, dai na loi galu timung, Karai Kasang a mungga rau ai ten hta anhte madat la ga, madat la ni matu gaw gaja wa nan Karai Kasang kaw na, wenyi atsam, Karai Kasang a shaman chyeju nang hpe jaw mayu ai, shingna zawn na hkan nang ai lam hpe matut na hkam la na re ndai gaw, dai ni gaja wa nan ma maumwi n re, masha kaba byin nan byin lai wa lam langai mi re, ndai hpe ngai n-gun jaw mayu ai. Kalang mi, dai ni n-gaw gawk, anhte n-gaw gawk ngu gaw, kasa Yawhan wa hpe Patmu sinlawng kaw masha hte matut mahkai n lu si mat u ga ngu shara hta e, shi a labau hpe, ndai Patmu sinlawng a labau hpe yu ai ten hta, n-gaw gawk achyang, grai hkra dat yang masha e hkra yang si wa, gatuk manu mana hkyeng ai, dai hpan. Ngai gaw n-gaw gawk gaw, shi nga sinlawng, shi madu na tam sha ai sinlawng hta tam sha na shara ma mat rai jang e, kaga sinlawng de shi bai rap mayu ai hka tin ai. Dan rai nga hka gaw bai n chye hpung yawt rai jang shi myit ai, ya ngai kaning na ra hkran na sinlawng ngai de bai ngai matut nna, shara la na i, nga nna, shi dai hka kau hkan e wam hkawm taw nga yang, le hka tsing taw nga shu langai hpe mu ai, nga nga. Rai gaw, shu dai hpe mu nna shu e sa shaga, ngai gaw ndai zinlawng kaw tam sha na, ngai sha hpan ni ma ma shai, dai majaw ngai wora hkran de jawm ai gaw, nang gaw hka gaw hkrai rawng ai re ngang, nang ngai e htaw nna me, wora hkran de sa dat rit nga. Dai loi gaw, shu wa hpa baw nga ta, ai, n mai byin na re da. Hpa majaw nga sai nga jang, nang gaw masha, nang gaw grai ngan na, na tuk grai heng ai, dai majaw nang kawa dat sai nga sai nga jang e, n mai e. Nang e ngai wora hkran de hka kaw ngai ashap na me wora hkran de woi re gaw, nang nye shungma kaw kawa dat ya sai nga jang e, nang mung si, oh, ngai si, ngai si jang gaw, nang mung hka n chye hpung yaw na, nang mung si rai na, ngu na tsun jang, n gaw gawk wa hpa baw nga ta? Ataw da, ngai gaw hka n chye hpung yaw na, nang e karum hpyi, ngai nang e gaw, dan di nang gaw hkum di u le, ngu. Dan nga jang e shu gaw myit yu na rai marai nga. Rai gaw, shi wora hkran na zinlawng de e bai wa nga nna tam sha mayu, dai de e bai up sha mayu, rai jang e gaw, ngu na ga sadi la hkan na, kai taw jawn, ngu na ntsa kaw shajawn, rai na hka rap ai ten hta, n gaw gawk wa, shi shanhte shada hta jan na kaga, du sat hpan hpa baw mi rai rai mu jang, shi gaw kawa mayu ai, dai myit nan kata rawng ai. Dan e ngang kalang kata shu ai, shu rai taw re ngang, shi hte hpan bung ai re ngang let, dung taw nga, noi taw nga let shi e kalang na rawt kawa dat, rai gaw, shu mung kayin yu n gaw, manang wa gaw grai ngan na, shi ntsa gaw grai ngan na, rawt kawa nna he, shi na dai kawa maka ai rai dai ba, gang shaw taw nga mu jang, shi gaw, ga taw nang, mi an ga si la taw ai hku n rai ngan dai le, ngu na tsun, rai gaw, shi hpa baw nga ta? E, manang wa e da, ngai gaw, myit kaw nan dai hpan re ngang gaw, ya nang hte ngai ga sadi la timung, nang gaw ngai hte hpan n bung ai, dan re ngang kawa mayu wa nna ngai nang e gade mi ga sadi tawn ting kawa dat ai ga re, ngu nna tsun ai hte shan lahkawng si mat na me e, dai hku wora hkran de ma n du re mabyin hpe e, dai ni laika ka shara langai mi hpa baw tsun na ta nga jang, tinang shi karum dat ai, dai karum dat ai wa madu e tinang hpe bai hpyen galaw chye mung, anhte a masha na asak hkrun lam hta law law nga chye nga hka, ngu hpe sharin ya. Dai majaw, anhte ya kyu hpyi ten hta, Karai Kasang e nga na mi shaga ga, anhte a dai ni myit masin kata kaw na yam yat na hpa, dai ni asai shan a ra sharawng ai lam, shi gaw kawa hpan re ngang rawt kawa dat na lahkawng yan jam jau hpa, si mat wa hpa, dai ni anhte mung asai shan ra sharawng ai hku nna, asak hkrun lam hta tsap nna me, Karai Kasang e nan nga jam jau nga ten hta, akyu gade marawn hpyi tim, asin n pye n manu ai ngu hpe, dana myit dum ga, ngu nna dai majaw, kasa Pawlu tsun ai hpa, wudang gaw sat, wenyi a manawt dingsawt hte rai nna, yawng a matu matut manoi, dai ni Shet gaw kasha Enusha lu hte rau Karai Kasang e shaga matut mahkai hpang wa kasi jaw ai zawn, anhte mung Yesu wudang kaw gat laga kalang lata, lahkawng brang re kaw na hkinjawng agyi n ra Karai Kasang e, ngu nna Yesu a mying hte kyu hpyi e hkaw hkang hkam la sai ngu myit dum let, matut na ap nawng sa wa ga ngu na ga saw na hpung tim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya.